Damsa. Tuni video kap ha dan. Lhanga. U ke, pa ke, u ke, nao ke, sa le lhanga, khosung hi hen lang. Hung gamlha, hung kalsona ngai ko, hung jouse. Ka khut in chibai hin bol soh jou kei hi lang lang insung mite kha khel in na kom uva. Chibai. Nabonchau chunga Pakai Jesu min in kahin bol in kahi masapen in. Tu chunga hi seiding hi tam thim lheh in. Hijongle abei dam hiu hiu. Ngainop um tahtah jong kisei jou thei lou, Meitei hin thusei them behseh a kihi pon. Alou thei louva, Pathen thu toh kitoh a, ngailutna neitah a, hung kalson ho anga, kapa Lungdamsa chunga ken houlim nomna hi kanei jeh in, ama thusim jong in adang dang ho chu kapa neo in program kipat masang jong asei tan, tua ka upau khat hung ding in jong asei tan, a ucha ho hiti hiti ti program a jong ati soh kei, kitatdoh soh kei tan, ini simdoh kei ding jong kagingchan. Kei sei ding hi madang jong ahipoi, kapa hi adammo hi themkhat sei ding in ahung kigol in athu hi kei aumpi. Kanaote ani ahin, aumpi hi, kei hi aumpi lompen deu kahi. Amasa nilhah chun aumpi masapen chu kahi. Tahle boi dungjuia lou le ahi laipi jongle kei kikou ji ahin, kei chu langa in langa boi tan kahi ji jeh chun. Sot le pat le ani ti hi uvin lang kasei ding hi, veilam thima kasei ding jongle, in chi sao jeh a kanei thei hi chun. Kapa hi, kapa chatna pen chu, chi ni chi thum. Kanu, chom pen kasei doh nom in, chi chu ipi ham tile. Ama hin, apeh nung, apeh nunga, kei ihin ahi. Kanaote thum toh. Apeh nunga ihin ahi. Ahi chi chu ken jong thu le la hen lang ipi hi jong. Ama hin. Ahilou ahile kachunga lunglhai louna um na hi jong le. Tahna khat le mi, mi na ilhim lou jeh chun ipi ipi ham in akile don kha ji jong aum thei in hi jong le. Kapa hi ahat dan dan chu tun jong dam hen lang le koima hung kichat lou ding hi ama hi. Mi jong lunga lungset ahi jong le. Kei jong hi, kiboh nga thei nalai hin. Ahivang kei jong kajichat ima kabol thei pon. Koite ham khat chu min jong sei dan katin. Nilhah khat tong kiten a kitang tang ma sei lou. Kei ti hun um na kapa ni tha dei tai. Ti hi kagel doh nai le. Alang khat a kagel ahile. Kei mi phalou, ahilou ahile. Doctor a, district a chun apui nai. Doctor pa chun district a akipuina a chun doctor pa chun ave nai le. Ai, hiche hi athing jong hi adup in, ipi ana nehsah kha ham, ahile ipi ham ati. Kaloinu chun. Thachau ji, agim ji chun glucose te asia, vitamin tha na ho kachohpeh uvin, kakhaipeh uvin, hiche ji chu ahi dem ati. Hiche ho ji chun doctor pan hiti lou ding ahi ati. Aumdan hi athim na jong hi ana chin, ana chin, ahi jo jo na hi asit su la ama hon na thu kha le ana na ho jong khu. Eiho loi chang hon na thim le. Khat na ta kipeng viu lou thim ahi ama chu. Hana na na do. Tata a chu, ado jou dan khun amin. Chi chun, ana sot hiu ahi ta ji chun. Doctor pan, athim chu, atuh in. Na kiat mit tei tei ngai de he ati le. Kaloinu. Ai, naote ni toh kapau la um hin. Hita hi tunga kiat mit di mai mai jong chu in lang iti ham. Jing le naote ni school kai le iti katha ham. Ai le iti kati de ham ka kiat mit le. Kei hi doctor la am lang iti ham. Doctor pan na boi ding u kahe e, jong le tujan chu na gite te da. Glucose ima khai ding. Athina ding, kap lut ding, um in tin na kikhai a chun hiti hiti ding ahi. Atin doctor pa nu mong mong te hin. Na Tun lha chai di tete a, jing lamkai lang la chu na che doh a lou ho, na kikhai va na kibol diu ham le la ka he poi. Hiti beh chu ahi ngai he tuni lha hi. Ni hi diu ati. Ala ka ti chu, oi, a keiho bol jou ding chi um poi, in langa glucose khai ding, hol ding, ita chu nal sual ho va. Hei, sei sei ngai lou a phat ding. Doctor i lhun masang toh. Tu i lhun uva, glucose ang bu hai, thum hai li lang kikhai toh, ai ta i chun. Kikhel lam, phadom a na he. Athu agil val hin kap ta ding. Pha, kisa ham ham doh lou. Kem khat chu anom diu toh kilou hi ve. Ai la chu chi phat na anom diu toh kilou hi ve, ti phat na chu ka lung nom thim thim e. Tai, alou la, sel thum sel li khat nei ka cho le. Glucose thang i neo a lin, ti chan syringe ta polythene vom dim dim pon kichon te. Chu lou le khan ji u chu i ka cho chu, chi ka khai chu, ka hap la no ama um ji ta. Lou jong chu, thei ti gen cha ji jo si, ti su hi phei pe ko ba ta su si si. Ai va se ken deu lou va, ka cha hi. Yes. Adam ting po la ka ti pen. Ti se kei kam hi a, na ka to a gari ka to la, ai, anom thim ka teng ngai. To ka ahi a le, ka nau nu na na tu ji, abang le ken ka tu ji ta. Kichat lou a ne ding ka koi pi wa hin ai vang ya mai ma ne thei kit. Ai le. A jo jo na he. Sa ne na to nan chu. A bei lam tan hin sei na. Chiva phat jou lou va, doctor han phat jou lou va. Langa hon na chi diu he, langa hon na chi diu he, an ti va he. Chi diu he ta he. Lungthim king a ma he. Ama tu cha chi ding bala la ma ngui su diu diu, ngui su diu diu. Kilometer ja ham phat kijo to pi la thi lei ding dan to kilou kit am a hin dan so um kit ni nai la lungboi ama um jing he. Ai la cha he. A jing tarik 21. Ha, ni ba. Ai la chinia chu Doctor hon ultrasound la diu ahi atin, keiin ultrasound chu ipi, janga tua ga la ding na ta katin ka ga chi. 1300 a hung hi kit. Ultrasound ka ga la ka diu a booking ka bol chak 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 ka pa ka nung pui lut kit no. Ka tupau, ka nau ani nanu va hing chapa nung ya mang ya. Na ga bin tol pe o, na pu na hung pu ding. Ultrasound la ding hi ti ding, ti ding ha ka ti cha hung cha cha ya ma. A ti cha ka bol ha nin. Ai ultrasound la, ultrasound la ka chun lou le ka na um kit ta. Ti chu ka cho pei pei kit. He ka chu ka bol va lung hai sia la he ka jan ji ka lung jong hi a mong ma ma e. A bei lam lam in hing sei nga ka ti le, a sot lam lam to hung kilou di dan no. Ini ngai thim din la. Ai le, kei nu ya nu ka nau niam nei ma hin. Na hung man lou di jong le phone va pei pei in lang. Lou chu ken na cha ta ve atang, a lou cha di ka kichu tho kha nei kei ni. Ka kipah ma ma. Hi bang hahsat lai yan thei lai ta, a lou cha kei ai kichu thei u hi ti hi. Ka lungthim a ka kipah nai le. Ka lungthim a chun ka va le lou chu le hospital vai la nung len vai le ka tho le a cha ka mit ha kum chun Pakai ka pa hi. Kum khat kum ni beh dam ti sa na lai le chun no, ka ti ji a chi ka. Ai, te, te, ka tha ya, ka min nom ko min, ai vang. Ai vang, Pathen in a phat na hin ta, a chu kei chu, ka thu gel, ka lunggel ho chu, a hoi jo na ding lam pang hi an bol ahi. A ji chu, a kum jong hi over lai ta. Ti lai a, Abraham khang lai a chu kum ja le ti la ngan hi ngoi, chi ho khang lai tabang a chu um, o, tu lai a da o, wal lang tabang a. Lungthim sa sa kan sei ta. Iti lam chu kan gel kit le. La ni kong potdoh va chun, i ka potdoh na thu va hin man tan kit ta ding. Man tan kit ta ding. La ni kong potdoh va chun. Ka ngai na le vang chun. Tam thim hi ho ven a ko. Ka hung ti ba mo. Ai le. Lai ta chu ai ti chu a hung hi kit nai le. Ai ta ta ta. Ka hung potdoh di ko nu hi kan sei kit dai ta ne. Ai le. A hung che che ti ka nau in a hung ti nu. Ama le a min pu pa na cha pa na a hung ti hi. Ama ni chu. Ji a nai a jing jing ka la hi. Amani in langa kichol da, kihon ka umpi le le kit. Ka nau hi umpi le le, hung chu ani lha na. Ahung le, he pa pi chu iti he, ani kihidel ta ni e, iti kit ta mo. Kan ha, tui ka ka da ha, tun ha ka hung da, um dan. Cho vel ka gel le le ho chu ka gel a le ka kisih mama ve na ka. Ahile chuti jou chun doctor ho hin ultrasound chu akichih e anti kit. Anatna point chu akhih suh cham ho na hetna he. Ei sa mi doctor ho chu ai ahetna. In ihet ho chu imacha hilou. Amaho chun angoi suh kit jong chu ahet nu. Akitho kang chom lou jong chu ahet kit phat uva chu. Anatna point hi khat kihedoh thei lou um ahi ti chu ahedoh. An gel u. CT scan nalah diu ahi. CT scan chu private a ka lo le. 7,000, 8,000 lang ko in ti thum pha doctor la ka bol le ding in join bol pi in cha chu nurse bol na ka sei le. Chua hi jing na na bol diu ahi ti. Kha form i bol pi in cha chu ka la ti. Chuchu akilah vanga chu ama chu kho helou toh kilou lou kit toh kalung tu ti toh. Ahile, chupi hi, ahi chu kilah, CT scan lah chu, jing ati vang chu, asi gei kan sa che che pi ta nai kei pa chu. Kho jong va doh loi loi le kati. Ajing chun, Pung 10 a chu chat sa, ka len lut chu. Ka ga pi le in pui vin ati kha na ka naote a, na pui diu ahitai, sum kipe ahitai kati. Ka ga pui diu sa. Ahile nilhah langa hi, a result chu, doctor pan pung 10 a room sunga damlou an gol le phat na khun, he pa chu ipi ti ham, ahi ti, su mo ham, scan CT a chu ipi an sei am. Scan a chu ipi an ti ham kati na. Hicha chu nin hetsah gangchal diu ahi kati. Ahile, pung 11 hita pung ka vet le. Nin hetsah mong mong talou. Ajo ajo na hi, ka lungthim kei in tin ka phone ahi ta kei. Ahile, boi iti tao. Doctor pa na vet nai le ham pung 10 a chu achai nai le ham kati le. Achai ta chu ta sei ngam talou. Ipi ti mong mong sei lou. Adamlou na chu ipi point ati ham. Chi ilah nauva chu kati le. Sei nom lou kei koma. Sei jing e ne, ka het nom e. Athin na chu, athin na agui, athin, thagui tabanga connection ho khu cancel ahi ati e. Chi sang chu e, hiti chu ahi in, nahon jong, lou chom na va hitan na jen jen diu. Dao jong vet le le tabanga hitan nom diu. Keiho lunglhai lhai na da chu ti hin jen jen lou te ati chu hi. Keiho chun chi ro di kati u hite. Aman khu het talou tabanga um phat na. Ahile, ajing a hi ka dot dot kit nalai hai tan thei lou. Ka dot dot kit nalai. A awai lang chu ka thamu, athamu le, ahai mong mong um talou. Ahai ti pa um ti khu um talou, awai hi chat talou. Akam hi seimo lou le, an ti jap ji khu hi ji khat ve ve. Ahi chi pi chu ki um pi pi hi ji um talou. Puidoh ding kati u ahi ta na. Ale nal so nom lou. Na khu ngai ta di ven puidoh di leu le ti ti. Chang chu Adam jou lou di chu ka lunglhah na he nai ta di chun. Puidoh ding in a hi, in lum a ngaichat ho hi. Akhat ding ni langa chu in a chi tau ti ati ti jing ahi ji chun keu. Ana pu la hin kan sei ta. Ana pu la hin. Hepa i chi ding ahi ti chi la ding a ka ki, puidoh da ka kigel sa ahi ta. Wa thing sa. A glucose hoi chu thil tamtah hi ja, sel ni lang thing kit chu ai on in ai ti khai ti wa, i ti ang i bol jou ti hon. Hi va om ma nal son i ti boi ti va, khai jat jat nung pha jo la ham ka ti. Chom ka cha lung kham mang ja la he. Puidoh ding le umdan di, umdan di chu, a ki umdan ai le ken ka umpi kit, ama la umpi chim val ta, a umpi jou sin la. Ei he, a boi ngan chang tulai he ki hi le ma. A le, khuchi pha nin, Kang kigel gel la, kang kigel lha ai ta. Kang kigel lha chu kapa hi ka houpi chu. Amnan chu i chini jan hi chun houpi hi lang. Tuna jong hi thi thei lou di dan tu kilou, da di lang. I chi di wai ta, in langa he pa ka ti sa, ana ku la he ka sei le. In langa chi ta tu a pa ka ti sa. Chai ke ba ke a kat jat khat ji ji a, chom ta lou kichai hi. Kei chu in a dan he. Ai le, Kei, Ka nao te ni a, te hi chi chu ka sei a, a hung hi ti jeng chu ka ti. Ai, chu pa ti ha lo. Ka ti la. Tu, pai um ka lo, pui lo ding ta. Nang son. Ma ti na, da to la ya kha chu na nga diu he. Chi chu ka nga o gen, na ka di. Pui vai. In chu hung lhun kiu ahi in. Nang hi taona o, taona ma le ma ni nei yang jong hi o ni ni. Ele. Kyang. Sei ding ka he. Taona chu ai thei chana nei chu pha a jong le. Na dik thiam hon di chu lampi chu. Ka kan ti vang chu amau vau to kilou thi. To ka thi lo ni a tha be be ma ho. Thim lung thim lang a kan kyang de ni ta la. Ka boi be je chu yam kha la thi. Ai le. Ni tha le, ni mola ang phat lit let a thum ti ko ta la kan ama ta hung kipan ji ta. Ni khat le hin, ka pa ti he, keno, ka nu a ka sei. Bible a ko Daniel ko ni khat a thum vei tao hi chu, ama ai som ve. Daniel la tian sa ai tai ka ti. Daniel la tian sa ta hi la Bible a ka tian la ha. Chuti hi ai le. Houin chu ka che le ka malbul jouse khel hati hita. Nahon ni tho le le va ni khe khop sa diu jong la hithei ta lou. Hita hi ka umna. Hita hi. Pathen chu ka taona hi, hita hi pang kai ta ti. Jong hi ka lung mo mama jan ha chun. Kan puidutna, kan puidutna hin. Ka chanu ning na hai khun. Lai ai, anite ka hi bang sia so la ka chanu ang chun. Ka pu thi ta so boi ka ti. Ama kisan ta kita din pau bang hung ta kit chu ka mit siang po le chu. Ata nga chu ka pa ya kum la tam in, pi la ma pian ka in Daniel sang in a tao jo la hin. Nga vei gup din tao hin ka lung mo. Ai ba ka san ma hung ta chu ka mit siang po ka hung so. Chi chun ngailutna ngan chang thu kisei hi jeh chun kisei dan ho jong hi. Nuijat tahtah jong adih thei jeh jong um khan tin Pathen in. Tunia hi lungset um tah a kapa hi vui thei dinga Pathen damna eipeh in tulai a mi kon khat in acha joh avui te kapa kavui thei hi kagel a hinle. Apa vui thei ho jouse Pathen in phatthei boh e ti hi avel in kahin phongdoh nom in kahe hung kalson jouse akoma. Chule Pastor pa, Pastor Pa Thangjakap hi, U Thangjakap hi, pon khat kaseipeh nom in. Ama hi, hesi in, benu toh, pon khat chu in ladoh hon in lang, pon khat tunia in thempu, silpeh de. Hu. Chua chun ti. Anina upa Vagentinlam. Tuni kapa kangailut behseh jeh uva kihou nikho dan a hung um jeng le ti chu ni het them diu te. Conduct. Tun conduct pa, Pa Thangzalal, Upa Thangzalal. Nom ke bo tuni program. Video kap pa jong hi hot jep ngai. Matang se thata se video khata ka kap. Ka bol thei chan ka bol sana ken. Tun, nao na bol upa, thei chan bol e. Pa Gentinlam upa. Aisa. Ahung kisu lou nem num na hi iam phan hung pi hi. Ahung kisu nem num na lou hi ka chu. Houbung secretary pa koma ka sei le. Ai, pastor pa le le ja tin la dung sei ma sei chu. Sep jo je dan kom do ai la ko he a thu chu. Pastor pa le le ke he ati ja chu ka bui ka. Kan pho sa le no le ye hiu. Tun pu te langa indu a ka pu ho dim pa chun pon silpi ding ka ti ding. Lai. Insung mi ten ama chu amna hung hen lang pon silpi in, silpi ding in hung ha o. Ka pa, a pu pa. Ai. Ama hi. La ko hu ya. Amin sei o chun. Amin. Ka pa a pu Thanglut e ama hi amin. Chichu, nunga, ka pa a kona report. Alungdam sa chunga i ngai nau le, pute ponsilna le, upa ho ponsilna le, pastor pa ponsilna i ngai nau. O, ni lo ho min i chan in keiho. Insunga dingin chan chu hitan ti i sei hi lama le Pathen min in kingaidam u te. Chu keiho insung mi a kona phatchaina ta hen o. Nom ke bu na. Tuni chu ngam sei ke set ngai bang jing a nom ke. Tuni program anopna hi a program chung le a kum chunga thunei vaihom hung ki um thei hi kipa um tak zet in. Houbung secretary pan kum 104 pen kha 400 nei chon to sak. A pu pa, a tute uvin lang, a tute uvin, ai kit ahile. Iji chin man hi nute ho, ahung khom ho jousen, na pasal teu na pick chet diu hi kit in tin. Tuni ka thu het thah khat aum kit in. Glucose a ser, a ser a kichi. Ka het thah khat. Scan CT jong ahi nalai e. Hichun, CT scan ti ho le kan hen. Second C vang kan hen. Ahin tunin, Pa Jangkhochun in. Apa chung a lungdamna mama phon nopna ziakin. Adik achangin hung phong thei kit le le. Lungna thim tak mai a. Apa ana jen ahi ti vat mu jal in. Pa Jangkhochun chunga Pathen minin kipak thu i vak gen hen lang. Tuni phat toh chaina lam vak mano tai te un. Ahile, tuni vangset ni, hinama le insung miten. Ka pa chunga haksatna gentheina eithoppi te ho jouse nitah, thivui nut jou teng hile ankong eiso khompi uvin ti. Insung mite tepna ahina a, koma ache theng umlou dingin. Pa Thangjapau vui a che jouse hung kile kit teni in a, an nea in lam jon dingin vak hetsah hen lang. Pa Thangjapau in adam laiya la khat ana deilhen khat aumin, Zion chate zalenna ding ni anai tai ti hi. Laputen hung hon chun u, ye isak jou jou le, thadohna kinei neisak ding, upa ti gen ti lamin aphat hung lak ding ahite. katonsot in. Katonsot in. Kadang, nana tho dan chu kahai chu na. Leilung ngainan puimang khanate. Damlai nikho ngaichat thil atam e. Pavang ihinkho molem ding kon cha hin. Pakai natong ute. Pakai natong ute. Zion chate, zalenna ding ni chu anai tai. Na jaona den o sopi, kei sang le chun tonsot ko kihon hom lou ding. Pakai Christa lalna gam a chun. Leng le lal chaga genthei um talou. Thunkal ka ngah lel Zion chate lenna. Hichu ka tonsot in. Zion chate, zalenna ding ni chu anai tai. Na jaona den o sopi, kei sang le chun tonsot ko kihon hom lou ding. Hinkho dam lai Pakai ja din pe in. Ni lung kon vai chi pha le hitai. Hin, insung miten jong ipi apoh ding ham, ipi um ding ham, ti ho, suhtupna in neipeh untin, kichai chai le gollhang hon jong, kong ho eikiltup peh diu chu iga tep masat nau hile, kipa um inte. Insung langa kap hon jong lungset tah a, hahdoh lusung eina khongai diuvin Pakai min in kati. Solomon in Psalm number 90 a chun, mihemte kadam nikho hi kum 70 cheng ahin, adam thei tah kum 80 bou ahi. Hicheng chu toh gin gentheina adimin kache loi loi in kaleng nung hitauve. Aga. Tunia ilhahdoh ding pau hi kum 400, kum 400 bang kum dam tou in. Dam sot le chu Pakai lunghaina. Dam kang a, dam kang a, dam ho lam chu alal ahi Pakai lunghaina. Tuni hin Veuvin, keiman nangho chu thil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva ihet lou ding ahi. Ahin sumkoi ding ahi. Ajeh chu sumkoi ding chule, akihou chuna, thi thei hin thi thei lou chu kivon ding ahi. Chutia chu mon mang thei, mon mang thei lou chu kivon a, thi thei in thi thei lou chu kivon ding, chule jona in thina chu aval lhung tai. Tia kisun chu guilhung ding ahi. Vo thina najona hoi ham? Vo thina namidena hoi ham? Thina midena chu chonset ahi, chonset thaneina chu dan thupeh ahi. Pathen in athu thupeh hen lang. Tuni hin ahung khom ho jouse hin kaseipeh nom chu, themgao tamtah hon Pathen thu tiltah in Pathen toh kimuto in, hinkho ana mang jongleu, solchah Paul bou in thi nung hinkho ding nasatah in mudohna anei in. Ahile chu thi nung hinkho a hamphatna ding jouse hi damlai a tohdoh ding ahi ti pa hi apoimo mama khat chu ahi. Tunia kilhadoh ding pa hinkho thusim kisei chun, taona ho, gunchu dan, ijakai ho bonchan iga josuh kei un. Ihin lai nikho uva itoh jouse chu Jesu Christa koma ipohlut ding ahin. Ahinna nei le ga tamtah ihol ho vang chu ipohlut lou ding ahi. Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, hiche in aumna a kona lhanmol jon tha dingin kalhadoh in ahi. Alhahnan mipi jouse le kut lou cheh ahi. Pathen in ataona hin mang inge. Achungnung pen Pakai Pathen, kakipah uve. Leiset in acheng den a ahing den dinga peng a khatcha kaum pouvin Pakai. Khat khat a kahung uva nang kom hung jon soh kei ding kahiuvin. Hiche toh lhon in tunin kasopi pau, kapau, kapu Thangjapau, nangin kum 104 jen leiset a hinkho nahin puiyin. Tunia nangma kom jon thei a, nangma koma kicholdo tah a um jeh in, hichea adalhah jouse nangin lungmonna pe din nakoma katao ahi. Tua kilahpeh ho hi Pu Thangjapau ngailut achanu te sese hi. Tujan a Hakhowa pi angailut chang nasatah a panla ahiuvin. Amaho chunga kipa thu kiphongin. Chanu phatah tah in ngailutna neitah in ajan tou ho apeuvin ahi. Okay. Pu Thangjapau lungdamsa vuilimna kin inmun program akichai jin tuhin inmun di phailen amaho inmun a panin lhanmol a dingin podoh ahitai. Leiset nangma sem ahi. Nang leiset kisem til masanga nangma ana umsa nahi tan. Nangin leiset nalah a nasemsa leiset mite chu nangin pha nasah phat le leiset leivui sohpi tauvin nati e. Atin tunin ka ngaito pa, ahin ko tu suwa ya na le usa ko phalgu. Atamjo kum ja, abon uva kum 100 val dam ti record ahi le. Tunin Pa Thangzapau hi, eiho kum sut dan e, kum 104 ho ahung hi tan. Tunin adalha insung mite ho. Tunin kipa um kasa lheh jengin ama hi ahinkho thusim le insung mite ho a kona iga ja dan un ahinkho ahung kikhel a kona hi Pathen a dinga nasa aphat jouse a tao mi pa khat ana hi in lungmon um lheh jenge ti hi kaga seilou hi in tin. Vannoi leiset hi eiho a dinga ikholjin nau gam ahi. Hijeh chun kholjin chu hapta khat iga tham kom um, kum khat kum ni iga tham kom um jin. Ahinla tunin hiche Pa Thangzapau hiche vannoi leiset a kholjin na phat sung hi kum 100 val ahi in. Pathen mipa Mose chun adam thei tah a hat tah jong kum 70, kum 70 kahinkho hin ahat adam thei ho kum 80 atin. Tuni hiche sanga kum 200, kum 20 langa tamjo hinkho Pathen in ape ahin, Pathen ithangvah ding u ahi in. Hijeh chun adalha insung mite ho in jong Pathen phattheibohna nu le pa a kona ichan ho, damtheina ho, Pathen apeh ho hi, eiho ama umlou nunga, lhagao lam hinkho a iga kitilkhou nau hi dingin, Pakai mina iga kitilkhou nau hihen lang. Ngailut John koma Pakai amatah in asei in, sunin tua kala hi Pakai a thu achipse chu anunna ahiuvin, amaho atoh ding nau va kona chang ahi. Tunin sa lo, Pa Thangzapau ama le hi vannoi leiset toh gimgentheina chol le na ko a kona cholna a, tuna Pakai angsunga lhagao hi choldo ta ding ahi ti ikinem uvin Pathen thangvahna iga pe uvin ahi. Alhahdoh nung hin tunin atahsa alung hi Jesu Christa aloupi ni a hiche vanlaijol a kona amithengte lah a thoudoh kit dingin, hiche thoudoh kitna nikho ngah dingin tunin Pakai lhacha Pastor Thangzakap teima in Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng minin hiche ipau hi kavui tan ahi. Ama lhahna, kei khut jet lang u katung u hite. Keiman taona hung mang ing katin, taona kaman chai le, golhang hon phan in tin mipi ho in langa kile kit thei tai ti chu kaga hen la, Pathen henga taona mang ing kate. Hingching ko lai ka Pathen. Vannoi leiset ning khat na kahung pen nikho uva kona hi, nikho khat teng le thi ding kahiuve ti hi hetsa puma nangma toh gon umsa ahi. Ahinla mi tamtah chu kholjinna a kona gangtah in langa kile kit a um bangin kum lhomcha cha a Pakai nangma angsung bel mi tamtah um laiyin, tuni hiche kangailut u kapau, kapu Thangzapau hi kum 100 sanga tamjo hiche vannoi leiset a kholjinna ho manga, atu achate ho toh lungmong sela hinkho manga. Tuni hiche alung tapsa, hilai mun lhan mun ngah ta, kangahsah uvin. Ahinla nangma Lhagao Theng in houbung sung, ahilou a dalha insung, na umpi ding a kataonau ahi. Nangin, than, golhang ho jong thanna ho pen lang, kilom dalha alai uva, chule kapau kalupsah bang uvin. Than jong hi, itup tah a, isimdoh thei ding jong pan katao kit ahi. Hoilai a? Koinom ho. Thangpao lungdamsa chu tuni nisim 27 nin vui chai hitai. Chebo, chebo. Ga phut mai mai, phut ji mai. Tanu chu din lut sa tang. Ma, ka pi jo chu lai a chun din sa. Ding ngap lou na. Kap kap tahin. Ready? Eta happy ban kap lou a phone mo. One, two, three. Chun, na kap chai phala nong ya bo. Ya bo, ya bo. Kai ti kap kap jeng o he ti gol nung ti gol. Ready, one, two, three. Okay. Na nal mong mong ve. Na bo. Um dan bo, mang jao de. A hero pa. Ni ngan de. Aji teni hon na. Nang ka pu to single a kha ya kap lou. Okay. Kei phone a accept lou chan. Ready? One, two, three. Tun numei teni chung pon no pasal teni o. Ajet ve chun. Okay, tu hanu. Ready? One, two, three. Tun henu changa. Achanga kilai ta ma. Ding lut ta, ding lut ta. Ye jing kap ti nang. Nang kap thim dong. 24 ra. A phone min kisan ngan sei. 24 ra nang. Anui langa ken kap ni o. 24 ra nang. Achunga noiya kan khat to du chu phaten bol ta. No jana thei top so to. No, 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 khin lo, no, khin lo, talang. Si dia, di. Ready. Lang ve vo, one, two, three. Tun jon nang hung pot nom ho sia. Nang na smart val mo la ding dia hung pot nom. Okay. Ready. One, two, three. Adang koi ha kilapi nom. Lut nom nom lut be tang. Chivo, chivo, ei pau na he nom le. Omon. Omon. Anta. Piano, na klep le le. Ama chang na. Lai lhan no. Lai lhan no, he no chu. Left, right na ding. Lang ve vo, ready, one, two, three, nal mong mong. Abana kohem kilapi nom. Amani bou, amani bou. Jana chana kilapi nom na. Amani bou, ka. Right. Ready, one, two, three. Okay. Abana koi ha. Akilapi nom sa ban man ding ding yang na chana. Nangni bou na, achate ni. Left right na ding hanta, left right na. He nu chu lai hanta, he pi chu, ka pi chu lai hanta. Ilang ve vo. Ready, one, two, three. Nal mo mo. Nal che che jeng ai pi ti. U nal be che che de na. Alim chu kama ka pan lou ka kisia, kama ka pan hi ka bol khel ai ta, na nal che che ding vo. Bol tang, bol tang. Ready, one, two, three. Chivang hi anal dan sei jim ta lou. Okay, next. A jim ta lou ta. A rehearsal ni le releasing program man de. Ready? Na kimu ta? Ready? One, two, three. Okay. Adang ko ya kilapi no. Ready? One, two, three. Actress hon ba ta chong pot do nang u chun. Kap vo. Ready, one, two, three. Next. U chun nang lu no. Lang ve ta. Na do hi so ti ya tu.